bana dek alek mulai nan jawab. Itu dek, yaitu nan diambiak daripado guru yang marusi dek alek musudur pun namonyo lai ma'ana dek alek musudur itu dek, yaitu nan diambiak daripado dado guru. Dengan barabisiak lai alek mulai makrifat pun namonyo, mangko lah tiado wajib ateh kito mampituakan lai kapado lai sagalo manusia, dan jikalau lai tiado dituntuiknyo lai karano lai katonyo Allahu Ta'ala lah di dalam lai Quran. Apo lai katonyo, "Iza najaitumur rasula faqaddimu baina yaday najwakum sadaqatan." Aratinyo, apabilo barabisiak kamu lah akan najwa Rasul, mangko dahulukanlah dek kamu lai antaro lai hadapan bisiak kamu lai akan basadakah, nan katigo lai alek mulai laduni, namonyo lai ma'ana lai alek mulai laduni. Itu dek, yaitu ilham daripado Allahu Ta'ala lai alek mulai irasad pun namonyo, ma'ana lai alek mulai irasad. Itu dek, yaitu paratunjuak daripado Allahu Ta'ala sajo lah, tiado lah sunat daripado guru lai alek mulai hidayah pun namonyo lai, mangko lah tiado wajib ateh kito mampituakan lai kapado lai sagalo manusia, dan jikalau dituntuiknyo sakalipun lai karano lai katonyo Allahu Ta'ala lah di dalam lai Quran. Apo lai katonyo, "Wa'allamnahu min ladunna ilman," aratinyo, dan mangajarkan kami akan dio, akan ambo daripado sisi kami, akan lai alek mukalan Nabi lai sallallahu alaihi wasallam. Man arafa lai nafsahu, faqad arafa rabbahu. Telah bana kato Nabi kito lai sallallahu alaihi wasallam. Apo lai katonyo lai, barang lah siapo lah mangana lah iyo akan lah dirinyo, mangko sasungguahnyo lah mangana lah iyo akan lah Tuhannyo lah. Baa polah mangana diri kito lai, adapun diri kito tarabagi ateh tigo bagi, mano-manonyo nan tigo. Paratamo, a'yan kharijiyah lah namonyo, nan kaduo, a'yan lai sabitah lah namonyo, nan katigo, ruh lah tamayyiz lai namonyo lah. Adapun a'yan kharijiyah itu, yaitu tubuah lai yang kasa daripado kito. Ompek lah asalnyo, mano-manonyo nan ompek. Paratamo, api dek, yaitu sakalian darah daripado kito. Tompek tarajali sipaik Allah yang baranamo Azim kabasaran ma'ananyo. Nan kaduo, angin dek, yaitu sakalian urek daripado kito. Tompek tarajali sipaik Allah yang baranamo lai Qawiyun kakuatan ma'ananyo. Nan katigo, aia dek, yaitu sakalian tulang daripado kito. Tompek tarajali sipaik Allah yang baranamo lai Muhyiyyun, mangiduikkan ma'ananyo. Nan kaompek, tanah dek, yaitu sakalian dagiang lah dan kulik daripado kito. Tompek tarajali sipaik Allah yang baranamo Hakim, kokoh ma'ananyo lah. Adapun a'yan lai sabitah itu dek, yaitu tubuah lai yang aluih daripado kito, waranonyo duhur lai yang putiah lai jaraniah, aluih manih. Maliputi sakalian tubuah kito, asalnyo daripado lai cahayo lah Muhammad. Itu nan sabana lai bananyo diri kito, kalakuannyo lai 10 parakaro, mano-mano nan 10. Paratamo sidiak lai makna sidiak, bona ayat lai sabita, nan kaduo lah tabaliak lai makna lai tabaliak, manyampaikan ayat lai sabita, nan katigo lah iman lai makna lah iman, kaparcayaan ayat lai sabita, nan kaampek lah putona lai makna lai putona lai caradiak ayat lai sabita, nan kalimo ridho lai makna ridho lai pamurah ayat lai sabita, nan kaanam sabar lai makna sabar lai panyorah ayat lai sabita, nan katujuah istighfar lai makna istighfar lai parindu ayat lai sabita lai kapado Allahu Ta'ala, nan kasalapan lai mahibah lai makna lai mahibah lai pahibo ayat lai sabita lai kapado urang yang mukmin, nan kasambilan khusyuk lai makna khusyuk takuik ayat lai sabita lai kapado Allahu Ta'ala, nan ka-10 lai tawaduk lai makna lai tawaduk marandahkan diri ayat lai sabita lai kapado Allahu Ta'ala lai. Adapun ruh lah tamaik itu dek, yaitu lai sumangek daripado kito warononyo duo lai yang merah maliputi sakalian tubuah kito, asalnyo daripado lai cahayo api itu nan ubilih daripado kito, kalakuannyo lai 10 parakaro, mano-mano nan 10. Paratamo kisik lai makna kisik duto ruh lai tamaik, nan kaduo lai kutiman lai makna lai kutiman manyambunyikan ruh lai tamaik, nan katigo lai khianat lai makna lai khianat manukali ruh lai tamaik, nan kaampek lai baladu lai makna lai baladu dungu ruh lai tamaik, nan kalimo lai hamakun lai makna hamakun hangkang ruh lai tamaik, nan kaanam lai tamaa lai makna lai tamaa lah parogang ruh lai tamaik, nan katujuah lah takabur lai makna lai takabur batinggi diri ruh lai tamaik, nan kasalapan gadap lai makna gadap lai pamberang ruh lai tamaik, nan kasambilan riya lai makna riya nak dipuji urang ruh lai tamaik, nan ka-10 lai samaa lai makna lai samaa lai bohong ruh lai tamaik, lai adopun ruh lai tamaik itu dek, yaitu tarabagi ateh duo bagi, mano-manonyo nan duo. Paratamo ruh lai tamaik sisik lai namonyo, nan kaduo ruh lai tamaik sagi ari lai namonyo lah. Adopun ruh lai tamaik sisik itu dek, yaitu lai adonyo pado kanak-kanak nan urang gilo, dan ado pulo pado urang lai yang baliak lah baakal. Adopun ruh lai tamaik sagi ari itu dek, yaitu lai adonyo pado urang lai yang baliak lah baakal sajo, dan tiado ado pado kanak-kanak nan urang gilo lai. Adopun ayam karajian itu diumpamokan lai nagari Mokah lai. Adopun ayat lai sabita itu diumpamokan Nabi lai Muhammad lai. Adopun ruh lai tamaik itu diumpamokan Bahkan Abu Jahil itu lah urang nan lah porang-porangan lah di dalam diri kito. Jikalau manang lah Muhammad lah di dalam paparangan lah santoso diri kito, masuaklah kito lah ka dalam lai sarugo. Jikalau manang Abu Jahil lah di dalam paparangan lah binaso diri kito, masuaklah kito lai ka dalam lai narako lai. Adapun lah tarikat ini mangko andaklah kito tanazulkan, mangko tatakalo lah nampak sipaik jamal, sipaik jalal, sarato lai mangato, "Ya Allah, akan kuli mako mangko lai mambari bekas kudarat jo iradat, mangko lah tarabik lah nur daripado lai zat Allah, mangko lah nur itulah manjadilah Muhammad, daripado lah Muhammad tarabik pulo nur, mangko lah nur itulah manjadi a'yan lai sabita, daripado a'yan lai sabita lah tarabik pulo nur, mangko nur itulah manjadi api lai cahayo, api lai manjadi lai sumangek, daripado api lah tarabik angin, daripado angin lah tarabik ayu, daripado ayu lah tarabik tanah lai. Adapun lah nan ampek itu dinamokan a'yan karajiah, insan lai basari pun namonyo lai, makna insan lai basari itu iyo nan diliek dengan mato lai kapalo kito lai, tatapi insan lai basari itulah tiado bakudarat, tiado lai mandanga, tiado lai maliek, dan tiado barakato, dan tiado bapanganal, hanyo nan bakudarat, nan mandanga, nan maliek, nan barakato, nan bapanganal pado insan lai basari itu, iyolah a'yan lai sabita, insan lai hakiki pun namonyo lai, makna insan lai hakiki itu, iyo nan sabana-bananyo diri kito, itu nan bakudarat pado urek kito, itu nan mandanga pado talingo kito, itu nan maliek pado mato kito, itu nan bakato pado lidah kito, itu nan bapanganal pado hati kito lai, tatapi insan lai hakiki itulah tiado bakudarat pun, tiado lai mandanga pun, tiado lai maliek pun, tiado barakato pun, tiado bapanganal. Hanyo nan bakudarat, nan mandanga, nan maliek, nan barakato, nan bapanganal pado insan lai hakiki itu, iyo lai mambari bakas si wujud am lai, makna si wujud am, iyo lai sifat Allah lai yang onam, mano-manonyo nan onam, paratamo lai alemu, makna lai alemu mangatahui Allahu Ta'ala akan a'yan lai sabita, nan kaduo lai kudarat lai, makna lai kudarat bakuaso Allahu Ta'ala akan manjadikan a'yan lai sabita, nan katigo lah iradat lai, makna lah iradat bakahandak Allahu Ta'ala akan manjadikan a'yan lai sabita, nan kaampek samiak lai, makna samiak lai mandanga Allahu Ta'ala akan lah suaro a'yan lai sabita, nan kalimo basir lai, makna basir lai maliek Allahu Ta'ala akan lai warono a'yan lai sabita, nan kaanam kalam lai, makna kalam barakato Allahu Ta'ala akan manjadikan a'yan lai sabita, apo lai katonyo, kun jadilah engkau lah. Adapun bakas si wujud am itu, bayang-bayang. Lah di dalam lai caramin lai, adapun Muhammad itu diumpamokan urang bacaramin lai, adapun ayan lai Sabitah itu diumpamokan lai caramin lai, adapun ayan Karajiah itu diumpamokan rumah bacaramin lai, baitu lai makrifat kito lai salamo-lamonyo lai, adapun lah tarikat ini mangko handaklah kito tarukakan lai, karano lai katonyo Allahu Ta'ala lah di dalam lai Quran, apo lai katonyo, "Falyabtaghu fil asbabi min tariqi ilallah," aratinyo mangko handak manarukakan mereka tu lai akan lai sagalo sabab, aratinyo dengan jalan kapado Allahu Ta'ala, karano dagiang bukan dagiang, malainkan tulang dahulunyo, karano tulang bukan tulang, malainkan urek dahulunyo, karano urek bukan urek, malainkan darah dahulunyo, karano darah bukan darah, malainkan api dahulunyo, karano api bukan api, malainkan nur ayan lai Sabitah dahulunyo, nur ayan lai Sabitah bukan nur ayan lai Sabitah, malainkan nur lai Muhammad dahulunyo, nur lai Muhammad bukan nur lai Muhammad, malainkan nur lai zat Allah dahulunyo, nur lai zat Allah itu bukan lai tarabik sandirinyo, malainkan mambari bakasi wujud amsi wujud am itu bukanlah badiri sandirinyo, malainkanlah badiri si wujud am pado wujud Muhammad, makna wujud Muhammad iyo lai zat Allah lai samato-mato lai, tatapi tapakurlah kito lai kapado wujud Muhammad, hanyo tapakurlah kito lai kapado si wujud am lai, karano lai katonyo Allahu Ta'ala lah di dalam kitab hadis kudus, apo lai katonyo, tafakkaru fi sifati wala la tafakkaru fi zati, aratinyo tarapakurlah kamu lai kapado sifat aku dek, yaitu si wujud am, dan janganlah tapakurlah kamu lai kapado lai zat aku dek, yaitu wujud Muhammad lai. Adopun bakasi wujud am itu pado lai ayan lai Sabitah pado diri kito, wajib kito tiliak dengan mato hati kito lai, karano lai katonyo Allahu Ta'ala lah di dalam lai Quran, apo lai katonyo, "Wa fi anfusikum afala tubsiruna," aratinyo lai diri kamu lai, mangko lai mangapo lah tidak lai maliek kamu lai, karano lai pintanyo Nabi kito pulo lai kapado Allahu Ta'ala lah di dalam kitab Jawahirul Ulum, apolah pintanyo, "Allahumma arini jasadika ma hiya ra'aitaha fi ibadika bi ilmika hatta talikaha illa a'yani sabtati wa a'yani kharajiyati, fala taduha illa a'yani kharajiyati fanati," aratinyo, Allah, paliekkanlah dek Angkau akan aku, akan lai sagalo parakaro lah di dalam tubuah aku, saparati iyo parakaro mampaliekkan Angkau akan iyo parakaro lai kapado sagalo hambo Angkau di dalam lai alemu Angkau, hinggo bahwa manggantuangkan Angkau akan iyo lai paliek lai kapado ayan lai Sabitah dan kapado ayan Karajiah. Jangan maninggalkan Angkau akan iyo lai paliek lai kapado ayan lai Saniyah. Nan lai kemudian lai manjawab Allah. Allahu Ta'ala lah di dalam lai Quran. Apo lai jawabnyo? Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima arakallahu. Aratinyo bahwa sasungguahnyo Kami manurunkan, Kami lai kapado angkau akan kitab, dengan lai sabana lai bananyo, lai karano lai bahwa nan mahukumkan angkau akan lai antaro manusia dengan barang mampaliekkan akan angkau Allahu Ta'ala nan sabana lai bananyo. Paracayo aku lai bahwa sasungguahnyo tarajadi bak si Ujuik Am pado diri aku basarato aku lai salamo-lamonyo, mako ko lai sakali-kali tidak baracarai tarajadi bak si Ujuik Am pado diri aku lai karano lai katonyo Allahu Ta'ala lah di dalam lai Quran. Apo lai katonyo, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," aratinyo dan iyonyo Allah basarato lai jo kamu lah, barang lah di mano ado kamu. Ayat karajiah, tubuah lai yang kasa, ayat lai sabita, tubuah lai yang haluih, si Ujuik Am lai manjadi ruahnyo si Ujuik Am itu nan hakikat diri aku lai karano dek alemu Allah mangko mangatahui aku lai karano dek kudaraik Allah mangko bakuaso aku lai karano dek iradat Allah mangko bakahandak aku lai karano lah dek samia Allah mangko lai mandanga aku lai karano lah dek basir Allah mangko lai maliek aku lai karano lah dek kalam Allah mangko barakato aku lah tiado dayo aku lah tiado payo aku lah tiado kakuatan aku malainkan dengan Allah lai samato-mato lai karano lai bahwa sasungguahnyo sakalian kalakuan yang talabiah daripado aku lai mangko dek yaitu kalakuan Allah juo lai karano katonyo Allahu Ta'ala lah di dalam lai Quran. Apo lai katonyo, "Wa ma ramaita iz ramaita walakinnallaha rama," aratinyo lai malempar angkau sakutiko lai malempar angkau lai, tatapi Allah lai malempar, iyo Allah, wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu wa ma kanu liyu'minu illa ayyasha Allahu, aratinyo lai dan tidak mahandaki kamu malainkan bahwa mahandaki Allah lai dan tidak ado mereka tu bagi bahwa akan iman mereka tu malainkan bahwa mahandaki Allah lai. Adopun lai makna la ilaha illallah tarabagi ateh tigo bagi, mano-manonyo nan tigo. Paratamo lai makna bagi urang mubtadi, nan kaduo lai makna bagi urang mutawasit, nan katigo lai makna bagi urang lai muntahi. Aratinyo urang mubtadi itu urang mulo-mulo masuak lai kapado lai alemu, aratinyo urang lai mutawasit itu urang patangahan alemunyo, aratinyo urang lai muntahi itu urang nan lah sampai alemunyo lai. Adopun lai makna la ilaha illallah bagi urang mubtadi, tidak lai nan Tuhan malainkan Allah lai. Adopun lai makna la ilaha illallah bagi urang mutawasit, tidak Indak nan disombah malainkan Allah lai. Adopun makna la ilaha illallah bagi urang lai muntahi, indak lai nan mujud, a'yan kharijiyah dan a'yan lai sabitah. Baa lai tidaknyo, hiduik lai nan tidak baalai mulai, nan tidak bakudarat, nan tidak bairadat lai, nan tidak lai mandanga lai, nan tidak lai maliek lai, nan tidak bakato malainkan dengan Allah lai samato-mato. Qala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Man qala la ilaha illallah sab'ina alfan fahuwa bid'un minan nar." Telah barakato Nabi kito lai sallallahu alaihi wasallam, apo lai katonyo, barang lah siapo lai mangato la iyo, akan lai kulimah la ilaha illallah, akan 70.000 kali, mangko lai iyonyo lai kulimah itu lai tabusan daripado api lai narako lai yang tujuah, samo ado lai kulimah itu untuak bagilah dirinyo atau untuak bagi lainnyo. Apo lai soboknyo lah dek 70.000 kali lai, karano lai narako tujuah pangkek. Zat pado Allah, rahasio pado kito, sifat pado Allah, nyawa pado kito, asma pado Allah, tubuah lai yang haluih pado kito, af'al pado Allah, tubuah lai yang kasar pado kito, fana billahi, lenyap pado Allah, baqa billahi, kekal dengan Allah, wallahu sirri wa ana sirruhu, nan baramulo Allah rahasio aku, nan baramulo aku rahasionyo rahasio Allah, lai karano lai katonyo Allahu Ta'ala lah di dalam lai Quran, apo lai katonyo, wa zahiru wal batinu, aratinyo nan zahir iyo Allah, dan batin iyo Allah, wallahu kajamputi, wa ana kajamputi, nan baramulo Allah saumpamo baju aku, nan baramulo aku saumpamo baju Allah, baramulo nan dimurad dengan baju itu dek, yaitu tasambunyi aku daripado Allah lah sabalun wujud aku, nan baramulo Allah tasambunyi iyo Allah daripado aku, kamudian wujud aku. Wajib mangatahui bagi urang nan sumbayang dek, yaitu ompek parakaro, mano-manonyo nan ompek, paratamo mangatahui nan disombah, yaitu wujud Tuhan, nan kaduo mangatahui nan manyombah dek, yaitu si wujud am, nan katigo mangatahui tompek nan zahirkan sombah dek, yaitu a'yan lai sabitah, nan kaompek mangatahui nan dipersembahkan dek, yaitu a'yan kharijiyah dijadikan a'yan lai sabitah lai. Adopun isi sombah dek, yaitu ompek parakaro, mano-manonyo nan ompek, paratamo iman lai, ma'ana iman paricayo akan Allahu Ta'ala, nan kaduo Islam lai, ma'ana lai Islam lai manjunjuang titah Allah, titah Rasul, titah guru. Katigo tauhid lai, ma'ana tauhid mamasukkan Allahu Ta'ala, nan kaampek lai makrifat, ma'ana lai makrifat lai mangenal Allahu Ta'ala lai. Adopun makam kito lah di dalam lai sumbayang lai, yaitu ompek parakaro, mano-manonyo nan ompek, paratamo makam lah mi'raj lai namonyo lai, tompeknyo lah di dalam lai mambaco lai takbiratul ihram, nan kaduo makam lah tawa Ajuaklah namonyo lah, tampeknyo lah di dalam. Mambaco doa lah iftitah nan katigo. Maakam lah munajat lai namonyo lah, tampeknyo lah di dalam. Mambaco Al-Fatihah nan kaampek. Maakam lah tahmid lah namonyo lah, tampeknyo lah di dalam. Mambaco lah tasawuf dek yang akhir lah. Adopun pandang kito dek yaitu ompek parakaro, mano-manonyo nan ompek paratamo. Pandang lai syariat lai namonyo dek yaitu lai mamandang lah kito lai kapado a'yan kharijiyah nan kaduo. Pandang lai syariat lai namonyo dek yaitu lai mamandang lah kito lai kapado a'yan sabitah nan katigo. Pandang lai hakikat lai namonyo dek yaitu lai mamandang lah kito lai kapado sifat Allah yang banamo si Wujud Am. Tajali lai kapado diri kito nan kaampek. Pandang lai makrifat lai namonyo dek yaitu lai mamandang lah kito lai kapado wujud Tuhan lai yang laisa kamitslihi syai'un, aratinyo lai mamandang lah kito lai kapado zat Allah. Tiado saumpamonyo Allah lai suatu juo lai. Adopun isi makrifat itu dek yaitu ompek parakaro, mano-manonyo nan ompek paratamo. Zikir lai ma'ana zikir ingek hati akan Allahu Ta'ala. Nan kaduo lai tawajuah, ma'ana lai tawajuah tarhadap hati akan Allahu Ta'ala. Nan katigo musyahadah, ma'ana musyahadah lai mamandang hati akan Allahu Ta'ala. Nan kaampek muraqabah, ma'ana muraqabah lai maintai hati akan Allahu Ta'ala lah. Ataupun bagi zikir itu dek yaitu ompek parakaro, mano-manonyo nan ompek paratamo. Zikir lah johari lah namonyo, kulimahnyo la ilaha illallah. Nan kaduo zikir sirri lai namonyo, kulimahnyo Allah, Allah. Nan katigo zikir lai misari lai namonyo, kulimahnyo lah tiado barbezo zat dengan sifat yang laisa kamitslihi syai'un. Nan kaampek zikir lai kalabi namonyo, kulimahnyo hu, hu lai. Adopun wujud Muhammad itu, zat lah Tuhan aku, zat lah Tuhan aku. Itu kadim lai samato-mato dengan tidak bermulaian. Si wujud am itu sifat Tuhan aku, sifat Tuhan aku itu kadim lai samato-mato dengan tidak berkesudahan. Lai karano katonyo Allahu Ta'ala lah di dalam Quran, apo lai katonyo, huwal awwalu wal akhiru, aratinyo awal iyo Allah dengan tidak bermulaian, dan akhir iyo Allah dengan tidak berkesudahan. Adopun lah nurani itu dek yaitu tubuah aku, tubuah aku itu kadim lah di dalam lai alemu Tuhan, lagi hadis yang baru dijadikan Tuhan lai. Adopun Allah lai sabalum baranamo Allah Zatul Lahuti, itu pun namonyo lai ma'ana Zatul Lahuti itu iyo lai zat Allah lai samato-mato. Iyo Allah dengan lai mamandang lah dirinyo, mangko baratamu duo sifat, mano-manonyo nan duo. Paratamo sifat jamal, kaduo sifat jalal lah namonyo lai. Adopun dinamokan sifat jamal itu dek yaitu apobilo balaku lai kudarat jo iradat akan manjadikan lah nan baiak, mangko dek yaitu sifat jamal namonyo lai. Adopun dinamokan sifat jalal itu dek yaitu apobilo balaku kudarat jo iradat akan manjadikan lah nan jahek, Mangko dek yaitu sipaik jalal lah namonyo. Mangko lai kudarek jo iradat lai sarato lai mangkitak. Ya Allah, akan kuli makun. Mangko lai mambori bakas kaduonyo. Mangko lai tarobik lah nur daripado lai zat Allah. Mangko lah nur itu lai manjadi lai Muhammad. Kamudian tajali bakas si wujud am lai kapado lai Muhammad. Itu kamudian lah iduik lai Muhammad. Itu kamudian barakato lai Muhammad. Itu apo lai katonyo, jikok aku Tuhan lah siapo ambo aku, jikok aku ambo lah siapo Tuhan aku. Kamudian mangilia Allahu Ta'ala lai kapado lai Muhammad. Itu dengan ilia kasih kamudian gumantar lai Muhammad. Itu lai karano lah dek malu daripado Allahu Ta'ala, kamudian lah sujuik lai Muhammad. Itu di hadapan Allahu Ta'ala akan limo kali sujuik lah di dalam Daratul Baida, akan lai sakadar 50.000 tahun lai lamonyo. Kamudian lah tapancar lah paluah daripado lai Muhammad. Itu saparati ujan lobek baramulo paluah itu. Lai samato-mato baramulo itu torang lah binorang, elang lah gumelang baramulo. Ruponyo lai sagalo nur itu saparati rupo lai Muhammad pulo baramulo lai namonyo. Sagalo nur itu iyolah ayan lai sabita, kamudian tajali bakas si wujud am lai kapado lai sagalo nur itu. Kamudian lah iduik lai sagalo nur itu, kamudian barakato Allahu Ta'ala lai kapado lai sagalo nur itu. Apo lai katonyo, "Alastu birabbikum," aratinyo lai ado, tiado aku dengan Tuhan kamu. Kamudian lai manjawab lai sagalo lah nur itu. Apo lai jawabnyo? Qalu bala anta rabbuna, aratinyo telah barakato lai sagalo nur itu. Apo lai katonyo? Bala lai, bala mulo, Angkau Tuhan kami, baramulo lai sagalo nur itu. Babagai-bagai, satengahnyo besar, satengahnyo kecil, satengahnyo laki-laki, satengahnyo parampuan, saparati adolah di dunia ini. Qala Nabiyullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ana min nurillahi wa alamu minni, wa ana abul arwahi, wa ana abul insanil basari." Telah barakato Nabi kito sallallahu